juuniorklassis oli võistlus tulas 7 võistkonda, kolmanda koha saavutas Tartu Spordiselts Kalev võimlemisklubi Tiiva 28,15 punkti. Teine koht spordiklubi Nord, esimene võistkond 30,95 punkti. Eesti meistritilu võimlemise rühm kavades juuniorklassis tulevad koondrühmast võimlemisklubi Piruet, võimlemisklubi Elegance, Tallinna Spordikool. 32,4 punkti. Võidukate rühmade treenerid palun liituge võimlejatega ja tästa all. Juuniorina siis oli ka selle päeva punktirekord 19,35 punkti, mille saavutas võimlemisklubi Piruet, võimlemisklubi Elegance oma esimese kava rõhkakava eest. Kolmanda koha saavutanud Tartu Spordiselts Kalev võimlemisklubi Tiiva juuniorklassi koosseis on järgmine. Liisi Lepik, Karmen Grigorovic, Valina Hardikova, Anita Korotkova, Gerda Jäve, Alina Prokofjeva. Teise koha saavutus Spordiklubi Nord juuniorid. Esimene võistkond, milles võistlevad Maria Sereprova, Katerina Terehova, Alina Trostova, Alina Terjadina ja Alina Bakun. Juuniori-klassi meistrid on Natali Vei, Maria Aleksandra Kodukvina, Erika Tokutšajeva, Tilana Kanger, Valina Kitaja ja Ilona Tihomirova. Suur tänu juuniori-klassi võimlejatele. Aitäh!